Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qırım federal universiteti ögde! Andrey Pavloviç, biz siznen birleşemiz. Qırım yüzüm ve meyva terekler oturtıluvına ne qadar para ayıracaq olsa, bunı beraber etermiz. Vernadskiy adına Qırım federal universiteti Prioritet 2030 adlı programmada. Parknıñ renessans deviri. Umumen 22 territoriya abadanlaştırılacaq, Moskvadan maliye ayırılğanınen 68 olur. Simeiz parkı rekonstruktsiya etilgen soñ nasıl olacaq? Tropik yıldız. Kanna cenübiy afrikan ösümligi olğanına baqmadan, o Qırımnıñ cenübiy saalinde pek yahşı ösip başladı. Nikita nebatat bağçasında kanna çiçekleriniñ çeşit tüsleri. Vernadskiy adına Qırım federal universiteti Rusiye ilim ve aliy tasil nazirligi ile Prioritet 2030 adlı programmağa seçildi. Aliy oquv yurt proyektler amelge keçirilüvine 100 million rublelik grant yardımını elde etti. Qırım federal universiteti, yerleşken territoriyanı inkişaf ettirgen aliy oquv yurtlar kategoriyasında taqdim etile ve şunıñ içün universitetniñ esas maqsadı Qırım Cumhuriyeti iqtisadiyatınıñ esas saalarını inkişaf ettirmek içün ilmiy-innovatsion platforma olmaqtır. Umumen beş yöneliş boyunca Qırım federal universiteti 53 proyekt tapşırdı. Olar innovatsion köy hocalığınen, şifahane-kurort reabilitatsiyanen, biotehnologiyalar ve raqamiyleştirüvnen bağlı. Andrey Pavloviç, biz siznen birleşemiz. Qırım yüzüm ve meyva terekler oturtıluvına ne qadar para ayıracaq olsa, bunı beraber etermiz. Cumhuriyetke bu kerek. Bu maqsat içün biz investorlarımıznen iş tizecemiz, yüzümcilik ve şarapçılıqnen oğraşmağa istegenlernen. Qırım federal mahsulatını satın almağa tevsiye olur. Rusiye ilim ve aliy tasil nazirliginiñ komissiyası Prioritet 2030 programmasına memleketniñ 49 şeerinden 106 universitetni seçti. Aliy oquv yurtlarınıñ 60 faizdan ziyadesi regional. Programma iştirakçileriniñ tolu cedveli İlim ve aliy tasil nazirliginiñ resmiy saytında neşir etildi. Cumhuriyetniñ baş naziri Yuriy Gotsanük Qırımda federal maqsatlı programma amelge keçirilüvi boyunca mesüliyetlikni öz boynuna aldı. Bu Nazirler Şurasınıñ sabıq reisi Yevgeniy Kabanovnıñ istifası ile aps etilüvinden soñ. Tüzetüvler funktsional mecburiyetler paylaştırıluvı aqqında emirge kirsetildi ve akimiyetniñ saytında neşir etildi. Bundan ğayrı, Yuriy Gotsanük Yevgeniy İsakov işten boşatılğan soñ Qırımda Naqliyat nazirliginiñ işi boyunca kuratorlıq etecek. Tahqiqat komiteti ve prokuratura Arslanlar parkında bir yaşlı bala yarağanları sebebinden teşkerüv başladılar. Şimdi bala anasınen beraber Bala cumhuriy klinik hastahanesinde buluna, anda oña tıbbiy yardım köstereler. Bu aqta Qırım boyunca çalışqan Rusiye Tahqiqat komitetiniñ matbuat hızmeti haber etti. Bu vaqia sentâbrniñ 26 künü yüz berdi. Evelki malümatqa köre, 22 yaşlı Krasnodar sakini ayvannı köstermek içün balasını qorağa yaqın alıp bardı. Qaplan balanıñ elindeki baş parmağını tişlep aldı. Teşkil etilgen nezaret tedbirler ketişatında ealige hızmetler kösterilüvi boyunca talaplarğa qıymet kesilecek. Bundan da ğayrı, bala yaralanğan allar episi anıq olunacaq. Bala baqıluvı ve terbiyelenüvi boyunca ana-babanıñ areketlerine de qıymet kesilecek. Qırımda sotki sutka devamında 350-den ziyade koronavirus hastaları tapıldı. Pandemiya başlanğandan berli kovid hastalığı cumhuriyetniñ 80 biñ sakinine yuqtı. Tibbiyciler bu aqta nasıl tahminler seslendireler? Tafsilâtlarnı Susana Sadıkova bile, o biznen canlı bağda. Hayırlı aqşamlar, Lenuza. Soñki ayta devamında koronavirus hastalarınıñ sayısı ep arta. Qırımda dörtünci dalğa ola bilemi, yoqmı, biz endi Cemaat sağlığı ve tibbiy profilaktika merkeziniñ baş ekimi Vladimir Meşçerâkov ile suhbetleştik. Onıñ sözlerini diñlemege teklif etem. На сегодняшний день по планам нашего Министерства здравоохранения, как сказал министр здравоохранения Александр Иванович Остапенко, Bugünki künde bizim Sağlıq saqlav nazirligimizniñ planları boyunca Sağlıq saqlav naziri Aleksandr Ostapenko aytqanı kibi, bir million 200 vatandaştan aşılanmaq kerek, bugün ise 600-den ziyade adam. Şunıñ içün bizde kerekli raqamnıñ yarısı. Aşı yapıluv tezligi artmaq kerek ve, tabiy ki, episi vatandaşlarımıznı, qırımlılarnı aşılama noqtalarğa, poliklinikağa kelmege ve yazılmağa çağıram. Bunıñ içün şarait bar. Özüñizniñ ve yaqınlarıñıznıñ sağlığını saqlañız, koronavirustan aşı yaptırıñız. Bu şimdiki daqqağa olğan malümat. Lenuza, söz saña, studiya. Sağ ol, Susana, biz devam etemiz. Simeizde park abadanlaştırıluvınıñ ekinci basamağı 30 fayızğa becerildi. Baqılmağan stadion yerinde tap 2020 sene sportiv klaster qurulğan edi. Yolçıqlar yañartıldı ve bala oyun meydanları yerleştirildi. Episi işler ne vaqıt yekünlenecegi ve rekonstruktsiyanıñ üçünci basamağından soñ park nasıl olacağı aqqında Daud Çahalovnıñ reportajı. İlya Semönov Qırımğa Moskvadan keldi. Balalıqtan skeytbording ile meraqlana. Simeizde bu ekstremal sport çeşiti içün zemaneviy meydan peyda olğanı aqqında bilgeninen, bu yerde kezinmege qarar aldı. Skeyt park pek yahşı, men begenem. Eñ esası biraz kezinmek ve idmanlar keçirmek mümkün. Bu parknı qurğan şirket dünyada ekstrem ceetten pek rağbetli. Şunıñ içün olarnıñ episi skeyt parkları yüksek keyfiyetli ve yahşı tüşünip yapılğan. Men bu yerde ne qurulğanına baqmağa keldim. Deñiz ve acayip skeyt plaza, böyle şey da bir yerde yoq. Simeiz parkınıñ miqyaslı abadanlaştırıluvını 2020 sene başladılar. İşlerni üç basamaqqa böldüler. Birincisiniñ çerçivesinde yalı kenarına alıp barğan territoriya rekonstruktsiya etildi. Bu işlerge 97 million ruble masraf etildi. Apollonlar alleyası yanındaki baqılmağan stadion yerinde sportiv klaster ve bala meydanları quruldı, yañı skemleler ve urnalar yerleştirildi. Bu sene servi terekleri alleyasınıñ abadanlaştırıluvına, yani işlerniñ ekinci basamağına 75 million ruble ayırıldı. Granit bordür taşnıñ yerleştirilüvine azırlıq boyunca iş alıp barıla. İleride biz granit plitka töşemek içün çaqıl sepecemiz. Bugünki künde bizde 18 adam ve dört nusha tehnika çalışa. Kelecekte bu sayı artacaq. Granit plitkanıñ yañı partiyaları ketirilecek. Qoşma brigadalar yetip kelecek, işler vaqıtında becerilmek içün. İşler Oñaytlı şeer müiti adlı programması boyunca alıp barıla. Alleya abadanlaştırıluvına esas nou-haulardan biri Temiz kök dep adlana. Közetüv sistemalarınıñ ve elektrik teminlenüv telleri topraq içinde saqlanılacaq. Ekinci basamaq 30 fayızğa becerildi. Böyle aytmaq mümkün, er bir cemaat territoriyası büyük emiyet taşıy, amma Simeiz parkı, o birinciden pek büyük, parlaq ve adamlar bu yerge kelmege seveler. Alleya özü, elbet, tınç raatlıq içün hızmet ete. Bu yerde oturıp şadırvandan suv aqqanını közetmek mümkün olur. Parallel şekilde abadanlaştıruvnıñ üçünci basamağını başladılar, dekabrniñ soñunace yekünlemege planlaştıralar. Qurucılıq-montaj işlerini ise 2023 sene başlamağa niyet bar. Umumen bu sene Oñaytlı şeer müiti adlı programması boyunca proyektler amelge keçirilüvine federal bücetten 670 million ruble ayırıldı. Umumen 22 territoriya abadanlaştırılacaq. Moskvadan maliye ayırılğanınen 68 olur. Bizim maqsatlı kösterçigimiz 68 abadanlaştırılğan territoriyadır. Olarnıñ ekseriyeti 50 fayızğa yekünlendi. Biz maqsatlı köstergiçlerge iriştik. Obyektlerni yılnıñ soñunace tapşırmağa planlaştıralar. Daud Çahalov ve Arsen Fukala, Millet içün, Yalta. Qurman rayonınıñ Alabaş Qoñrat köyünde sportiv kompleks kapital şekilde tamir etile. Yaqın vaqıtta büyük ve qıntavlı zalda yunan-roma küreşi ile oğraşa bilecekler. Zemaneviy meydanlarda futbol ve voleybol oynamaq mümkün olur. İşler nasıl basamaqta olğanı aqqında Lilâ İslâmovanıñ levhası. Eski totlu futbol ştangaları ve basketbol alqaları. Ot basqan boş yerniñ ortasında yalıñız turğan bina. Bu Qurman rayonınıñ Albaş Qoñrat köyünde er kes unutqan sportiv komplekstir. Bu demir turniklerni mında tap 2006 seneleri, yani 15 yıl evelsi yerleştirilgen ediler. O zaman bu bina soñki sefer tamir etilgen edi. Bu qadar yıl devamında ne deñişti, keliñiz baqayıq. Parlaq, yarıq ve keniş. Daa bir qaç ay evelsi zalnıñ alı müşkül edi. Endi taze boyalanğan divarlar binağa yañı tüs bere. Taban yañartıluvğa azır. Bu yunan-roma küreş dersleri içün olacaq oda. Bu yerde rizna qaplama olacaq, mında ise yüksek tehnologik soyunuv-kiyinüv odaları. Sportzal açılğanınen birden Susanna Veliçko öz oğlunı yunan-roma küreşi sektsiyasına yazmağa planlaştıra. Moy rebenok voobşe oçen sportivnıy, on hodit. Menim oğlum sportnı pek seve ve bu kompleks çalışıp başlamasını bekley. Biz bu sportzalnen añlaşma imzalamağa niyetlenemiz, bizim mektebimizniñ er bir talebesi bu yerde sportnen oğraşması içün. Sport, bu yaşayış tarzıdır. Üç balanıñ anası İlona Üseinova aynı böyle fikirde. Bu köy inkişafı içün pek büyük bir adımdır, çünki episi balalarnı sportqa celp etmek kerek. Trenajör zalı, duşhaneler ve soyunuv-kiyinüv odaları, küreşmek içün mahsus matlar. Odanı sportiv dersler içün kerekli şeylernen donatmana planlaştıralar. Zalnı avgust ayında tamir etip başladılar. İçki bezetüv işlerini endi bir qaç aftadan soñ yekünlemege niyetleneler. Şimdilik işlerge tahminen 300 biñ ruble ayırıldı. Endi ayatlarda, soyunuv-kiyinüv odalarda ve san-uzellerde taban töşelüvi beklenile, em de binanıñ beti yañartılacaq. Bu yerge 4 yaşından başlap oğlan ve qızlar qatnaması boyunca programma tizemiz. Bu territoriyada mini-stadion qurmağa planlaştıralar. Mında futbol, voleybol ve basketbol meydanları olacaq. Aynı bu yerde sportçular içün soyunuv-kiyinüv odaları ve seyirciler içün tribunalar yerleştirilecek. Qoralar deñiştirilecek. Soñki sefer bu yerde yarışlar 10 yıl evelsi keçirilgen edi. Qaralı-beyazlı fotolar sanki o devir aqqında hatırlata. Leyha smeta vesiqaları 400 biñ ruble turacaq. Biz ekspertizadan çıqqan soñ, tahminen işlerniñ fiyatı 60 million olacaq. Şimdi bu işler köy büceti paralarına alıp barıla. Olacaq sport kompleksiniñ müsbet tarafı oñaytlı yerleşüvdir. Alabaş Qoñrat köy yolunıñ o bir tarafında Büyük Onlar qasabası yerleşe. Endi bir qaç aftadan soñ mektep talebeleri sportiv derslerge qatnap başlaycaqlar. Lilâ İslâmova, Said Velilâyev, Millet içün, Qurman rayonı. Marka ve medallerniñ unikal kollektsiyası, antikvariat şeyleri, avtomobiller modelleri. Aqmescitte kollektsionerler toplandı. Eskiden qalğan şeylerniñ aveskârları arasında qırımlılardan ğayrı, Soçi, Novorossiysk, Krasnodar, Moskva ve Sankt-Peterburg şeerlerinden kelgen musafirler. Umumen 350-den ziyade adam. Bu tedbir aqqında Susana Sadıkova tarif etecek. Yaqın 70 yıl Vladimir Gunin kümüş çarlıq rublelerni toplay, medallerinen ayrıca ğururlana. Bu, menim fikrimce, aslında Rusiyede eñ unikal medallerden biri. Bu Sovet Birliginiñ silâlı eksiltilüvi boyunca komissiya azalarınıñ medalidir. Kollektsionerler 10 nominatsiyada 120-den ziyade ekspozitsiya taqdim ettiler. İştirakçiler bir-birinen qonuştılar ve tecribe paylaştılar. Slöt tedbirini adetince kollektsioner kününe bağladılar. Bu kün sentâbrniñ 21-nde qayd etile. Biñlerce kapik, eykelçik ve resim arasında qoqlalar ayrı diqqatqa malik. Mına bu pek siyrek ve eski qoqla. Bu tahminen 19-ncı asırnıñ soñuna ait qoqla. Bu Pandora qoqlaları demek mümkün. Böylelerni bir zamanlarda tikici o zamannıñ mot hanımlarına tike edi. O zaman fotoresimler yoq edi, şunıñ içün qoqlalarnı pencerelerge qoya ediler. Qızlar keçken-ketken vaqıt baqıp, men mına böyle anter isteyim, dey ediler. Olarnıñ er biriniñ nomerleri bar. Unikal kollektsiyalar sergisini 500-den ziyade adam ziyaret etti. Antikvariat aveskârlarınıñ toplaşuvları resmiy şekilde 2018 seneden berli keçe. Bizge Krasnodar, Rostov şeerlerinden, Cenübiy federal bölgelerden keleler. Moskva ve Sankt-Peterburgtan musafirler bar. Kelecekte Cenübiy federal bölgeniñ slötını keçirmege isteymiz. Çünki bizge Novorossiysk, Krasnodar muracaat eteler. Olar kelmege isteyler. Yıl-yıldan tedbirniñ coğrafiyası kenişlene. Esas maqsat Rusiyeniñ çeşit regionlarından çoqça adamnıñ diqqatını tarih ögrenilüvine celp etmek. Qırımlı kollektsionerler unikal antikvar turlarnı teşkil etmege planlaştıralar. Susana Sadıkova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Nikita nebatat bağçasında kanna ösümliginiñ 60-qa yaqın çeşitini ve gibrid şeklini taqdim ettiler. Sergi 57-nci sefer açıldı. Sabina Diniyeva tropik çiçekniñ hususiyetleri aqqında tarif etecek. Улыбайся, Мария. Anton Haçenkov Qırımğa Moskvadan işnen keldi ve Nikita nebatat bağçasına aylanıp kirmege qarar aldı. Bağçada biz birinci kere bulunamız. Mında çoqtan kelmege istedik. Mına şimdi böyle imkân oldı. Men endi episi çiçekler soldı, dep belledim, amma böyle degil eken. Kirgenimiznen bu yerde o qadar çiçek kördik. Uraldan kelgen Olga Rusakovanıñ öz bağçasında tek kanna çiçegi yetişmey. Qırımğa raatlanmağa keldi ve bunen birge bu siyrek çiçek gülmesini körmege istedi. Qırımda aslında men ilk sefer, bu nebatat bağçasında da birinci kere. Teessuratlarım pek dülber, tılsımlı, er şey acayip, sergi de ayrette qaldırdı. Üç yarım biñ ösümlik, altmışqa yaqın çeşit, sort ve gibrid şekil. Nikita nebatat bağçasında dünyada eñ büyük kanna kollektsiyası toplandı. Ekspozitsiya biñge yaqın kvadrat metr meydanlıqnı ala. On altıncı asırnıñ soñunda ösümlik tropik taraflardan kelip, Cenübiy Avropa bağçalarında çoqlaştı. Rusiyege bu çiçekni Petr Pervıy devirinde alıp keldiler. Bu sene sergi endi 57-nci kere keçirile. Çiçek sanki başaq kibi toplana. Tüsleri, şekilleri, yüksekligi er taraftan ayrette qaldırğan bir ösümliktir. Daa meraqlı bir şey, bu çiçekler sinoptik kibi çalışalar. Yağmurdan bir qaç saat evel kanna yapraqlarınıñ üstü sılanıp başlana. Kanna Cenübiy Afrikan ösümligi olğanına baqmadan, o Qırımnıñ cenübiy saalinde pek yahşı ösip başladı. Bizim kollektsiyamıznıñ hususiyeti şunda ki, 40% bu endi bizim selektsiyamıznıñ çeşitleri. Olarnı yerli selektsionerler tamam bizim iklim şaraitimizge keliştirdiler. Kanna çiçekleriniñ sergisi ziyaretçilerni birinci suvuqlarğace quvandıracaq. Sabina Diniyeva, Alim Seydaliyev, Millet içün, Yalta. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.